Лондон әлемнің ең үздік қаласы деп танылды. The World's 100 Best Cities рейтингісінің нәтижесі осындай. Ұлыбритания астанасы осымен 13 рет бірінші орында тұр. Сарапшылар ол шетелдік инвесторлар, студенттер, туристер мен кәсіпкерлер үшін тартымды қала екенін айтады. Лондонның тұрақты дамуы экологиялық ахуал мен қауіпсіздігіне де жоғары баға беріліп отыр. Екінші орында Нью-Йорк. Мұнда қонақ үйлер саны артып келеді. Ал билік инфрақұрылымның дамуы мен мұражайларды қалпына келтіруге мол ақша бөліп отыр. Шахарға дарынды жастар көп қоныс аударуда. Үздік үштікке сондай-ақ Париж жіберген. Сарапшылар Франция астанасында туризмнен түскен табыстың артуын атап өтіп, теміржол қозғалысына жоғары баға беріп отыр. Алғашқы ондыққа сондай-ақ Токио, Сингапур, Рим, Мадрид, Барселона, Берлин мен Сидней кірді.